Kai, dai ni gaw laklak lai lai hku nna, anhte Singkapu mungdan hta e du nga ai, anhte sara Mangshang Yaw Bawm hte hkrum zup lu majaw, grai kabu hku re, shi gaw Yangon kaw nga ai, Yangon Finland သံရုံး i, ndai embassy kaw e bungli galaw taw nga ai wa langai mi re ai. Shi gaw, ya Singkapu kaw sa ai lam gaw, ndai Myanmar Transform ngu ai, Myen mung galai shai sai i ngu ai, ga baw, ndai laika buk kaba hpe e, ka ai hta e, ndai article kaba, dik ai langai hku nna shi gaw shang lawm nna ka ai hku re, mana maga i ndai academic grai tsaw hku nna e, ka shang lawm ai lam langai mi re ai. Ya ndai gaw, mani shawng shani hkan e gaw, shi gaw, ndai Singkapu kaw e, ndai laika buk hte seng nna launch sa galaw ai i, ndai kaw e, ga san ga htai, Singkapu mungdan a masha kaba ni, shi hpe san htai galaw tawn da ai lam ni hpe e, i, nang kaw ngai hku nna i, kachyi mi tsun sang lang dan na matu i, anhte myu sha ni mung i, mungdan gaw gap nga lam hta e, akyu mi rawng u ga, ngu na i, kachyi mi ga san san ai hku re ngu, rang gaw, chyeju hte sara kaba hku na ndai i, Myanmar Transform ngu ai i, ndai People, Places and Politics ngu ai ndai laika buk a yaw shada lam sara hpa majaw, ndai kaw e shang lawm nna ka ai lam hpe e, loi naw tsun dan rit ngu. Grai chyeju kaba sai, ya na zawn ning rai na, shaga lu ai majaw, grai chyeju dum ai lam shawng tsun mayu ai. Ndai gaw Singkapu kaw sa wa ai lam gaw, ya ndai laika buk launch galaw na matu, ndai kaw e, ya sara shachyen dan ai zawn sha, ndai hpe laika buk shapraw let, sa dut shabra na matu, tara shang, ndai ndau shabra nna, seng ang ai masha ni hte mung, ndai laika buk hte seng na san htai galaw lam ni nga ai ngu, dai de na matu sa wa ai ngu na tsun dan mayu ai. Rai gaw, ndai kaw e ngai hku na shang lawm ai article langai mi gaw, ndai social protection ngu ai, ndai mungchying shawa ni a na nga mu nga mai lam hte seng ai lam hpe asuya hku na, policy gara hku na galaw mai ai ngu ai lam hpe e ka da ai re ngu na tsun dan mayu ai. Anhte ga baw hpe kadun dawk tsun ga nga jang gaw, Myen mung kaw e ya byin, ya na lashi ndai constitution kaw jaw da ai, ndai ahkaw ahkang hpe e, asuya hku na hpaw mai galaw ai ngu ai hpe madung dat na, ndai lam hpe shang lawm ai hku re ai. Rai gaw, anhte ndai, ya anhte Myen mung kaw gaw, income tax ni hpa ni jaw ra sai, ndai ahkun hkan se ni grai law hta wa sai, mungchying shawa ni gaw, kai anhte hpe ahkun gaw hta ai, rai yang, asuya hku na anhte hpe hpaw galaw ya ai ngu ai ni, anhte grai san mayu wa le i, grai san mayu wa re majaw, asuya hku na gaw ndai mungchying shawa hpe hpaji lam, hkamja lam i, ndai nga mu nga mai lam, machyi makaw hkrum wa yang, gara hku kaning re masing hte galaw ra ai ngu hpe, karum ya taw nga ai ngu hpe gaw, asuya hku na gaw, madi madun nna, mungchying shawa hpe, ndai political legitimacy ngu ai, mung masa tara shang ai lam hpe dai hku gaw de la ra hku rai nga. Dai majaw, ndai Myen mung kaw e, ya na constitution a kata kaw asuya hku na, ndai လူမှုရေး rai nga, ndai ကျန်းမာရေး ပညာရေး လူမှုဖူလုံရေး, ndai hpe gaw asuya hku na shi kaw galaw na ahkaw ahkang grau nga re majaw, ndai hku na, mung masa tara shang ai lam, political legitimacy ngu ai, dai hpe gaw de la mai ai ngu hpe madung yaw shada na, galaw ai re, shang lawm ai re. Bai taw rang gaw sara, i, chyeju hte bai, ndai anhte Myen mung a, ndai Constitution and the Rights of Minority Group i, ndai kaji htum re masha ni a ahkaw ahkang hte seng na gaw, gara hku lam nga ai hpe loi naw tsun dan rit ngu. Ndai anhte Myen mungdan a tara kanu ngu ga le, ndai constitution gaw, anhte bum nga masha ni, anhte mungchying masha ni, baw sang ni a matu rai n tsun shi yang, Myen mung ting na masha ni, taman masha ni le i, mungchying shawa a matu ahkaw ahkang pyi gaw n nga di na, ya anhte rawt malan hpung ni da, ndai democracy asuya ni da, ndai hpe asuya hku na galaw nga ni da, ndai hpe jawm gumlang taw nga, jawm ninghkap taw nga rai nga. Nde na kata gaw, ya anhte bum nga masha ni, anhte baw sang, amyu baw sang ni a matu, ahkaw ahkang kaning re nga i, ngu na tsun ai shaloi gaw, kadun dawk tsun ga nga jang gaw, n nga ai, ngu na mai tsun ai. N nga ngu na mai tsun ai hta, shanhte jaw mayu yang, kachyi kajaw jaw mai ai. Rai timung, tara hku na gaw, ndai hku, ndai hku ngu na galaw da ai gaw, n nga ai ngu na mai tsun tawn da, mai tsun ai. Ya anhte ndai တိုင်းရင်းသားလူမျိုးများ ဖွံ့ဖြိုးရေးဥပဒေ nga na, arai lai wa sai 2003 ning hta ndai hpe galaw ai nga ai. Rai timung, ndai mung, gade na kaning re ahkaw ahkang re ta ngu jang, nang Naypyidaw kaw na, shanhte jaw sha ai, shanhte lu ai hpe sha, anhte gaw lu ai, ahkaw ahkang dai zawn re byin taw nga. Anhte ra ai gaw, anhte mungchying shawa ni, anhte baw sang ni ra ai gaw, anhte na ga maga hpe e, anhte mungdan, anhte mungdaw mungdan kaw seng ang ai, mungdaw mungdan hte seng ang ai, mung masa, sut masa, hpaji masa lam ni hte seng na, anhte nan plan galaw na dai hpe implement galaw na, tatut hkrang shapraw sa wa na, dai zawn re ahkaw ahkang she anhte ra ai hku rai nga. Rai yang dai zawn re gaw langai ma, ya na constitution gaw anhte kaw gaw n jaw tawn da ai, tara kaw mung anhte dai zawn re kaw gaw n jaw tawn da ai. Kai rai yang nkau mi gaw san na ra ai, ya, kai, ya ndai gaw e, တိုင်းရင်းသားရေးရာ, တိုင်းရင်းသားလူမျိုးများ, ndai ministry le i, Ministry of Ethnic Affairs nga na nga ai. Dai nga ai le, dai gaw gara hku re ta, nga na san mayu ni nga na ra ai. Dai gaw nga ai gaw, shi gaw symbolic ngu ai ndai asawng ayawng daram sha re. Kaja nan kri, budget pyi n nga gaw ndai ni, asuya ndai ministry gaw ai. Dai zawn, dai re majaw, anhte gaw ndai hpe asan sha tsun ga nga jang, tara upade hku na gaw, hpa n nga ai ngu ading tawk dai hku mai tsun ai.